Assalamualaikum semua, selamat kembali lagi ke channel Kak Mas in the House. Oke, hari ini saya mau tunjuk macam mana cara untuk masak nasi lemak. Oke, bahan-bahan yang kita perlukan. Oke, pertama sekali kita kena ada ikan bilis. Ikan bilis nih, ini untuk 4 orang boleh makan dalam 50 gram. Oke, kacang tanah agak-agaklah macam ini untuk 4 orang boleh makan juga. Lepas tu bahan-bahan untuk sambal tumis dia. Oke, lada kering yang sudah direbus dalam 5 helai. Lepas tu bawang putih 5 ulas. Bawang merah nih cukuplah apa yang ada, macam ni pun cukup. Serai 1 batang. Oke, halia sebesar ibu jari. Yang ini adalah sesiapa yang suka makan belacan, boleh letak sedikit belacan kering yang sudah bergoreng untuk wangikan lagi sambal kita. Oke, lada kalau rasa mau pedas-pedas sedikit boleh letak lada cili padi. Oke, lada cili padi. Lepas tu 1 batang lada besar, dan ini adalah kacang goreng yang halus yang saya sudah blend, sudah tumis. So boleh tambah sedikit kacang goreng yang sudah blend. Lepas tu 1 biji tomato untuk campur di dalam sambalnya. Oke, mula-mula kita ambil bawang putih ini, kita iris-iris dia, letak masuk dalam kuali. Sebab untuk lebih sedapkan kita punya bahan lagi, kita tumis dulu kita punya bahan-bahan nih. Bawang-bawang nih kita tumis dulu, kita potong-potong dia dulu. Oke, kita letak dalam kuali ini. Halia kita letak dalam kuali. Oke, serai lada nih pun, lada boleh letak segala begitu. Oke, lada besar kita potong-potong dia. Oke, kita masukkan dalam kuali ini. Lepas tu tomato nih kalau boleh separuh kita letak di dalam kuali ini, separuh kita asinkan, nanti kita masak baru kita letak. Oke, ini yang kita tumiskan dulu, yang ini untuk kita letak bila kita masak nanti. Letak di sini. Oke, dengan sambal kacangnya. Dan ini selepas kita gorengkan bahan-bahannya nih, nanti kita akan masukkan dia dalam blender. Lepas tu baru kita tumis. Oke, lepas tu untuk penyediaan nasi lemak dia, oke, kita kena ada santan. Ini adalah santan yang sudah saya bekukan, lebih kurang dalam saya seginilah, dia punya banyak, terpulang daripada kita untuk berapa banyak nasi yang kita mau masak. Oke, saya guna dalam 2 cawan beras lah untuk 4 orang mau makan. Dan kita mesti ada daun pandan untuk wangikan nasi lemak kita, dan secubit garam, dan sedikit kayu manis, dan gula nih untuk sambal nila nanti. Oke, kita kena ada telur rebus 1 biji, dan kacang goreng nanti kita goreng, dan ikan bilisnya akan digoreng. Oke, itu saja bahan-bahan yang diperlukan. Oke, inilah bahan-bahan tadi yang kita sudah potong. Kita tumis sekejap, dia minyak panas untuk dia keluarkan wangi bawang nih sebelum kita blender. So tujuan dia kita goreng-goreng bawang ini adalah supaya kita punya sambal nanti lebih berasa lagi lah. Oke, selepas kita tumiskan rempahnya nih, kita mesti sejukkan dulu sebelum kita masukkan dalam blender. Inilah bahan-bahan yang tadi kita telah tumis. Oke, sebelum itu dia sudah sejuk, kita masukkan dulu cili kering nih 5 batang. Lepas itu kita masukkan kita punya rempah-rempah yang telah ditumis tadi. Oke, kita masukkan yang serbuk kacang yang telah di blender halus. Oke, kita masukkan. Boleh juga kita guna kacang goreng yang belum di blend. So ini adalah
lebihan kacang yang telah saya guna. Dan masukkan sedikit belacan. Oke, untuk yang batang serai ini nanti kita tumis rempah nih, baru kita masukkan nih serai dia dengan sedikit tomato nih. Oke, sebelum kita blender kita letak air dulu. Oke, kita letakkan air biasa. Letakkan air, jangan terlampau banyak, yang penting bahan tuh berendam sedikit lah. Oke, tambah lagi sedikit. Oke, nampak lebih sedikit. Oke, pas tuh kita blender dia di dalam blender. Oke, inilah hasilnya rempah yang kita blender tadi. Pas tuh sebelum tuh kita panaskan minyak. Kalau minyak sudah panas, kita tuang sambal kita tadi tuh. Oke, banyak juga begini. Oke, selepas tuh kita pastikan, kita biarkan dia masak dulu. Letak garam tadi dalam 2 sudu garam. Oke, itu letak sedikit. Sorry, bukan garam lah, letak gula 2 sudu garam, ujung sudu. Oke, terpulang dengan kita ya, sama ada kita mau masing-masing sedikit ke, atau sebab kita gunakan bilis, kan bilis dia masin kan. So, dan pastikan bila kita tumis kita punya rempah, kita jangan selalu gaul dia, biarkan dia dengan api yang slow dan tunggu sampai dia pecah minyak, maksud dia nampak minyak di atas sudahlah. Oke, untuk perasa lain, sama ada kita mau guna cukup rasa ataupun guna Ajinomoto, pastikan nanti kita punya rempah nih dalam keadaan sudah kering. Pastikan air dia habis semualah. Dan kalau terasa gula kurang, lebihkan gula sedikit sebab sambal dia kena rasa manis-manis dan pedas-pedas sedikit. So, kita biarkan dia beberapa menit, pastikan dia sampai keluar minyak, pecah minyak. Oke, pastikan api slow ya. Oke. A few moments later. Ini sudah sambal kita yang tadi dalam lebih kurang dalam 20 menit lah. Saya biarkan dia dengan api yang pelan sampai dia pecah minyak. Oke. Lepas itu kita boleh gaul dia pelan-pelan. Oke, tadi saya sudah turunkan dia punya batang serai ya. So, bila dia sudah pecah minyak begini, baru kita boleh turunkan tomato kasar yang kita potong tadi selebihnya. Tomato nih kalau boleh kita buang dia punya biji ya. Jangan ambil dia punya biji, buang bijinya, kita perah dia buang biji. Lepas itu barulah kita masukkan dalam kita punya sambal yang pecah minyak. Oke, kita masukkan dia pelan-pelan dan biarkan dia dalam 5 menit lagi lah. Untuk supaya kita nampak kita punya kita punya sambal nih dalam tomato dia masih ada lagi yang kasar sedikit. Oke, biarkan dia 5 menit. Pas tuh kita boleh tambah rasa dia. Kita boleh rasa sudah sama ada dia kurang garam kah ataupun kena tambah gula sedikit dan cukup rasa. Oke. Kalau saya letakkan sedikit Ajinomoto ujung sudu. Siapa yang tidak mau guna Ajinomoto boleh guna cukup rasa. Oke, cukup rasa Maggi. Oke, gaul-gaul, biarkan dia 5 menit. Pastikan tomato kasar tadi kita masak dengan sambal nih, dan sambal nih dia boleh tahan sampai 2 hari 3 hari. Lepas itu kita boleh letak aja dalam peti sejuk lah. Bila kita perlukan kita boleh masukkan dalam microwave bila kita mau makan, panaskan dia sekejap. Dan sambal nih dia kalau kita guna dia, kita tak boleh guna sudu yang berulang-ulang ya. Maksudnya pastikan sudu yang kita guna sentiasa dalam keadaan bersih lah, mengelakkan dia daripada cepat basi. Oke. Nasi lemak nih, beras nih saya sudah cuci
beras tadi nih dengan ada sedikit jangan terlampau banyak dia punya kayu manis, yang penting ada untuk wangikan dia, dan daun pandan 1 helai, santan secukupnya, dan ini adalah santan kotak yang saya guna ya. Kalau mau guna santan yang fresh pun boleh juga. Dan ini garam dia. Oke, mula-mula beras yang sudah kita basuh tadi kita masukkan dalam periuk, dan air dia kita kena tuang sama rata dengan dia punya beras. Oke, lepas itu masukkan santannya, gaul dia. Oke, kalau santan kotak kita gaul, kalau santan yang original tuh yang fresh punya dia memang ada air kan, so kurangkanlah air dia nanti. Oke, ini kita gaul dulu, dan petaknya kita gaul. Lepas itu kita letak secubit garam ya, jangan banyak, cukup secubit garam. Ini untuk menghidupkan lagi rasa santan dia. Oke, lepas itu barulah kita letak air biasa. Oke, gaul-gaul, dan air dia pastikan dia rata dengan kita punya beras ya. Oke, betul, tuang lagi sedikit air. Oke, gaul. Dan apabila kita masak nasi lemak nih, kita kena pastikan sebelum semasa dia mendidih, kita mesti gaul dia supaya santan dia sebati dengan beras. Oke, lepas itu kita masukkan cooker dan kita tekan. Oke, lalunya kalau guna rice cooker yang macam ini kita jangan terlampau tutup rapat lah, sebab nanti dia akan melimpah daripada rice cooker ini. So kita pastikan macam ini lah. Ini sudah nasi lemak kita tadi yang mendidih itu. Sebelum dia kering kita mesti gaul dia, pastikan kita gaul dia untuk kali terakhir sebelum dia meredih, sebelum dia kering. Oke, lepas itu kita tutup deh, sebab airnya pun sudah kering, so kita tutup, tunggu sampai dia masak. Oke. Tadi sudah masak, lepas itu ini ikan bilis yang telah digoreng, kacang goreng, telur rebus dengan timun yang comel, dan inilah sambal yang telah siap dimasak tadi. Oke, lepas itu kita akan ke mangkuk ambil nasi lemak yang telah kita masak tadi. Oke, so kita hidang. Oke, lepas itu kita letakkan telur, ikan bilis. Oke, ikan bilis yang telah digoreng garing. Oke, itu kita letakkan kacang goreng, ketika hati, dan kita letakkan hiasan timun comel nih. Oke, dan sambal dia. Oke, siapa yang suka letak sambal di atas nasi pun boleh, letak di sebelah ikan bilis pun boleh. Oke, kemudian letakkan hiasan dia. Oke, siap. Inilah dia nasi lemak kita, nasi lemak Kak Mas. Oke, berhidang dengan minuman sangkuit. Oke, inilah hasil nasi lemak Kak Mas tadi. Oke, jangan lupa ya, subscribe, like, and share to channel Kak Mas in the house. Bye.